Baun tayu pu ing misa ngeni para king Thanksgiving da ri Apostolado ning Panalangin, Catalina Aison, Net De Leon, Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, for the special intention of Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Idaut tala naman pu reng kaladua ra ri Mariano Cordero, death anniversary, Ricardo Sason, death anniversary, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Egmicio Tuaño, Among Chidolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Rolando, Nenita, Maricel, Aileen, Crislin, Juanita, Segundina, Javier, at ding anggang mal dang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pakamalan kung kapatad, isundu tamu ing kekatamung kapagmasusyan kaniting banal a misa king kekatang pamagsimbang bengi, Anting kapagsadyan king panyatang ning Ginu king Pasku at king keyang pamanyatang pasibayu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung pepakilala king yatu ing degula ning kaligayan mu king kapamilatan ning pamanganak ning Nuan a Virgen. Iti sanang e mu nanung misteryu ning pamikatawan nang tau ning Anak mu, asamban mi ya king dalise kasalpantayanan, at apagmasusyan mi ya king ganap a katapatan kapilan man. Iti ngan pu aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Ukum. Ating metung a tau Sora king tribu nang Dan, at ing lagyu na niti Manawi. Ing asawa na baug ya at e mikayanak. Ing anghel ning Ginu pepakit ya kaniting babai at ngana kaya, "Ika baug ka at e ka pabitasang mikayanak. Dapot manibat ngeni, mingat kang miamasamas. E ka miminum alak o nanumang inumang pepaslap. At e ka mamangan nanumang e malinis. Pablasang ipangagli me at ibait ing metung a anak a lalaki. Alang padurut a tagkil king buntuk na. Uling ing anak, maging metung yang Nazarenong makatagulaling king Dios, ibat pa king atyan nang ima na. Iya ing manimunang magligtas king Israel king gamat da ring Filisteo." Ing babai minta ya at belita na kanita iti king asawa na. Ing metung a alagad ning Dios, kaibat-ibat na pamung dinalo kanaku. Ing aniyu na, kawangis ning king metung a anghel ning Dios. Tutu yang suki kaniwan. E ku akutang kaya nung nu ya menibatan. At e naman sinabi kanaku ing lagyu na. Bagkus, nganang sinabi kanaku, ipangagli me at ibait ing metung a anak a lalaki. Manibat ngeni e kami minum alak o nanumang inuman a pepaslam. At e ka mamangan nanumang e malinis. Uling ing anak maging metung yang Nazarenong makatagulaling king Dios, ibat pa king atyan nang ima na, angga king oras ning kamatayan na. Miras ing aldo ning babai, beit ne ing metung a anak a lalaki, at peglagbanan deng Samson. Ing anak, meragul yang panuanan na ning Ginu, at ing Espiritu ning Ginu, migmula ya kanisi kaya, keta king kampamentu nang Dan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding labi Ding labi ku papasyag dang alang likat ing kapurian keka, king patitingabun paligayan da ka. Ding labi ku papasyag dang alang likat ing kapurian keka, king patingabun paligayan da ka. Maging metung kang kutang santungan ku, metung a kutang matatag magligtas kanaku. Uling ika ing kuta ku, ika ing bunduk a batu ku, O Dios ku, iligtas mu ku karing gamat da ring mangarok a tau. Ding labi ku papasyag dang alang likat ing kapurian keka, king patitingabun paligayan da ka. Ika mu bukud, O Ginu, ing panaligan ku. Keka ku manalig, O Ginu. Ibat pa king kayanakan ku, keka ku magtiwala, ibat pa king aldo kung beitan. Manibat king atyan nang ima ku, ika ing sikanan ku. Ding labi ku papasyag dang alang likat ing kapurian keka, king patitingabun paligayan da ka. Ipasyag ku ing makapanayan nang dapat ning Ginu. Ing katuliran mu, O Ginu, bukud mung yang ibulalag ku, O Dios. Turu mu ku ibat king kayanakan ku, anggaman ngeni bubulalag ku ing makapagmulalang dapat mu. Ding labi ku papasyag dang alang likat ing kapurian keka, king patitingabun paligayan da ka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang panaun nang Aring Herodes ning Judea, ating metung a paring milagyuan Zacarias a kabilang king pangkat da ring pari nang Abias. Iti atin yang asawa a milagyuan Isabel a bait mu naman king lahi nang Aaron. Parehu lang mibie-bie mitmung katuliran arapan ning Dios, at ala kang malyaring pintasan king pamanupad da karing sablang kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Ala yang anak i Elisabet, uling baug ya. At parehu lang matua na. Mepalyari pin kanitang gagampanan nang Zacarias ing katungkulan na king tutuk ning pangkat na arapan ning Dios, agpang king kaugalian da ring pari, mepili yang lungub king santuaryu ning Ginu para duluk insensu karin. King oras ning pamanduluk insensu ding sablang tau, atilu manalangin lual ning santuaryu. Kabud-abud pepakit ya kang Zacarias ing metung anghel ning Ginu. Makatalakad ya king danewanan ning altar a pidudulukan insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, mengasdan ya, at tiblan ne ning maragul a takut. Dapot nganang sinabi keya ning anghel, Zacarias, e ka tatakut, pablasang ing panalangin mu pekiramdaman ning Dios. Ikayung aduang Isabel, mikayanak na kayung metung a lalaki, at Juan ing lagyung ibie mu keya. Munye yang tula ampon saya keka, at dakal a taung tumula king pangabait na, uling maging maula ya king arapan ning Ginu. E ya minum alak at nanumang inuman a makalasing, mikatbuan ya king Banal a Espiritu, ibat pa king atian nang ima na. Papagbalikan na la lub king Ginu Dios da. Ring dakal karing anak nang Israel, magpasiuna ya king Ginu, kawangis ne sikanan ampon kayupayan ning propeta Elias. Ibalik na la lub ding tata karing anak da, at ding e mapamintu king Dios, ibalik na la king kabiasnan da ring katulan ning Dios. At ing king anti kaniting paralan, isadia ne para king Ginu ing balen a karapat-dapat keya. Kitang nang Zacarias king anghel, "Makananu kung abitasa nung tutu pin mapalyari yan? Matua na kung tutu, at ing asawa ku matua ne naman." Mekibat ing anghel keya at ngana, "Aku i Gabriel a susuyu arapan ning Dios. A mituburan ku ban magsalita ku keka at iyatad ku keka iting mayap a balita. Lawan mu, mapipi ka at e ka makapagsalita angga king aldo a matupad ing bage iti, uling e ka meniwala king amanu ku, amanung maganap king makatultung panaun. Ding tau, panenayan de i Zacarias, at migaganaka la inyang melambat yang makanyan kilub ning santuaryu. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita karela. Inya atalus da king menakit yang metung a pamipatilip kilub ning santuaryu. Makagyung sisinyal na namu karela karing gamat na, at menatili yang pipi. Inyang maganap na la ring aldo ning pamanyuyu na kilub ning templo, minuli ya i Zacarias. Milabas ning ditak a panaun, Kinagli ya i Isabel a asawa na. At iti e ya meko king bale na kilub ning limang bulan. Iti depat na kanaku ning Ginu nganang sinabi, "Ngening ketula nang mapawi ing kamarinayan ku arapan ding tau." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Atyu ko pa pu. Makaba ne naman pu ing kekatang pamamasa. Dimdam yu ne pu siguru ini ngana, "Wait, there is more," ngana. Kaluguran kung kapatad, atin kanung metung a anak, lagyu na Buknoy. Oneng i Buknoy, malapit na ing birthday na. Nya pin dening kakyalung na, kaklasi, kaluguran, penyabi na, "Malapit na ing birthday ko," ngana. "O ngeni," ngana kaya, "tako kekami, pag-spaghetti ra kayu," ngana. At kaybat, minuli ya keta karela. "Ma," ngana, "lapit na ing birthday ku." "O ngeni," ngana namang ma na, "panlutu mu kung spaghetti," ngana. "Bakit?" ngana. "Pengumbira ko reng kaklasi ku, reng kaluguran ku," ngana. "Aru," ngana ning anak, "ing pengari. Ot mengumbira ka, e ta man balu nung atin ka nang pera keng birthday mu, e ka man balu nung magsweldu ne i tata mu," ngana. "Ngana, paglutu mu kung spaghetti keng birthday ku," ngana. Datang ing birthday, migising ya, excited ya. Kalual na kang ma na keng kusina, ikit ne i ma na, pabukal neng marakal a danum. O, nanu buri nang sabian? Maglutu yang noodles pa, ikayu masyadu kong mabilis. E wari pala noodles ya pa ita. O, so maglutu yang spaghetti, nya ne kasayang-kasaya. Nya pangagad panapun, datang na la pu reng kayang kaklasi, kaluguran, kakyalung, mengan la pu spaghetti, e mipakarine, nya ne kasayang-kasaya. Kaybat nang mengan spaghetti, "Kinamsi kayu?" nganang ma na. "Opu, kamsi mi pu," ngara dening kayabe na. "But wait," ngana, "there is more." Pinta ya pu keng ref, pinta ya keng freezer, at kingwa ne ing, aba, atin pa palang ice cream, nya pin ing tima nang Buknoy, ne pu ne kasayang-kasaya, e ya kabud spaghetti, atin ya pang ice cream, ne mikaribla no dungus, nganyaman na ning ice cream. Ay, ngara reng kaluguran na, "Ro, sisilim na pu, ana, muli na kami, pota pantunan da na ke kekami." "But wait!" ngana. "There is more." Anyang sabian nita, saktu yang lulub ing tata. "Happy birthday to you." Ngana, nanu dadala na? Cake. Atin ya pang makatulu a kandila. At kaybat, pigkanta reng happy birthday, lebu la ning cake, bengan de pa ing cake. Nanu mu ing anyara nang Buknoy? Spaghetti mu. Bandang tauli, atin ya pang ice cream ampong cake, ne pu. Nya ne kasayang-kasayang-kasaya. Penuma ne i tatang na, penuma ne i ma na, dakal pung dakal a salamat, ngana. At uling mepagal ne i Buknoy, nganang sinabi, "Patudtud na ku pu," ngana. "O sige, Itung," ngara reng pengari, "lugub na ka keng kwartu mu." Punta ya pu keng kwartu. Kalub na pu keng kwartu. Ipakirut ne na naman. Bakit? Linwal ya pu, mangaga ya, pengaul ne i ma na, pengaul ne i tatang na. Itang malambat na nang anyawaran a bisikleta, makapanaya ya rugu ketang kayang kwartu. E kami pakirot, ne pu. At gigisingan da kayu, matudtud kayu, e. So, at ne pu king kasayang-kasayang-kasaya. Uling ing e gana-ganang e na manasahan, bandang tauli migit pa ketang anyawaran na. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya ing Apung Ginu. Neng kaya atin kang anyawaran, bie na keka, siksik, liglig, umaapaw, ngana pin. Pero, not in your own time, but in His God's perfect time, ne pu. Nya pin kening ebanghelyung dimdam tamu, i Zacarias ampo i Isabel, o ining karanasan da, mekad menenaya lang anak. Uling ketang panaun a ita, maragul pung kamarinayan ing e la mikayanak, mengari mung miparusan la king Apung Ginu, misumpa la nya pin ala lang anak, anya pin maragul a kamarinayan king mabilug a komunidad, king ila e la mikayanak, anya pin siguru panenayan de ini. Pero, e mipagkalub karela. Ing metung a pulut na kang Zacarias ampo kang Isabel, ya pin itang agyang pang ing panalangin da balamu e mararamdam, e la tinapuk keng Apung Ginu. E re ginutan ing Dios. Nang sabian ning ebanghelyo, menatili lang tapat king Dios. Ala kang apintas karela king pamanupad da king kautusan na ning Apung Ginu. Menatili la king kapamintuan. Ara, nung kekatamu mu yan. Potang e binie ning Apung Ginu ing kekatang anyawaran, nang sabian da, e na ku simba! E na ku mangadi, nga mu, ne pu. Balamu pagmaragulan me pa ing Apung Ginu, but i Zacarias ampo i Isabel, menatili la pu king katapatan keng Apung Ginu. Mekad menamdaman la kaya, mekad asabi ra sigurung ot makanyan, pero bandang tauli, tinggap da namu. Tinggap da namu na ining kapalaran da. Tinggap da na ining kaburian na siguru ning Apung Ginu para karela. But wait! There is more. O ini keng ebanghelyu tamu. I Zacarias, anyang midadaun ya king templo, pepakit ya ing anghel kaya. Zacarias, ing malambat mu nang panalangin kambe nang Isabel, pekiramdaman na ning Apung Ginu. Mikayanak na kayu, ngana. At e ya mu ordinaryung anak, wait, there is more. It's John the Baptist. E ya mu ordinaryung anak nune, o ining katula ning Dios, ing propeta da ring sablang propeta, at ya ing misadya king dalanan ning Ginu, king panyatang na anting Mesias. Kaluguran kung kapatad, wait, there is more, ne pu. Neng kai daratang ketang puntung, potang mipasawa na ka keng anyawaran mu, siguru sabian mu keng sarili, e, ala talaga. Tanggapan ku namu, ade? O kaya neng kai, makanyan na siguru talaga, nga tamu. Pero ing Apung Ginu will always have surprises for us. Atin yang ating sorpresa kekatamu. Mekad, e na ibie ngeni, but wait. There is more. Bigit ya pa keng anyawaran mu. Bigit ya pa ketang asahan mu. Uling ing Apung Ginu balu na ing bigit kailangan at makakayap king balang metung kekatamu. Atin ku pung karanasan, metung pung atyu ke seminaryo. I was, I think, 3 years ahead of him. Kaluguran ya. So, nyang mag-graduate yang philosophy, valedictorian ya keng klase ra. Linub ya pa pung 1 year keng theology. Kaybat na nita, linwal ne. Anyang lumwal ya, uling pimbiasa ya, aro Dios ku, memayagpag ya pu keng corporate world, ne pu. Pisasamsaman de, nung e ku magkamali, linub yang Jollibee Corporation, miras ya pu king Procter and Gamble, until miras ya matas a matas a posisyun, top executive ning San Miguel. At kaybat, potang mikit kami pu nining atsi na, din ya king Assumption. Che, o, kumusta ya? Pabanua pa pu kanu, amu. Buri sabian, mag-stay ya pa king lual. O tutuking banua, Che, o, kumusta ne? Amu, pabanua pa pu kanu, ngana. Miras keng katlu, pabanua pa kanu. Nyang karas ding lima, ngana nining atse, Mong, mag-enjoy ne yata, e, ngana. Salese ne kasi bili, ngana. O sige, pepaburen mi ya. Anyang mag-10 years na yata ing pamaglual na, mikit na ke na naman. Papyo na mu, balu ku ala na talaga. O, Che, nanu na, ngaku. Ay, Among, ngana. Patenti ne. Siguru makisawa ne kanyan, ngana, ne pu. So, ala na. Yari ne ing egana-gana. Mi-assign ku pu keni king Bulaon, ining dati ku pung parokya. After a few years, before pandemic, datang ya yan, ne pu. At nganang sinabi, Among, alalayan mu ku ne, antabayanan mu ku, ngana. Ninanu ka, ngaku. Mayordain na kung pari, ngana. Ha? Bibalik ka, wa, beng Holy Apostle ku, ngana. Ngeni, mayordain na kung pari. Pila na kang banua? 46. 46 years old ne inyang miordinan ya. Pila kang banua makalual? 16. Kalambat ne pu. Who would ever thought na magbalik ya pa? Ninu pang misip na magpari ya pa murin? Melaus pu ing ordinasyun na karin king Bulaon, uling taga karin ya. Uling aku parish priest, yaku pung memiblas kaya kanini pung kasulya, ampo itang stola na. Kabang kakabit ke pu ing stola na, biniru ke ngaku, samalan mu nang magmisa, maglanya, ampo pakumpisal, pinandit mu, mag-retire na ka ngaku. Uling 46 years old ne. Kaluguran kung kapatad, neng kaya mu na abut isipan. Pero God works in a very mysterious way, ne pu. So let us not lose hope. E ta milalako pag-asa. King panalangin tamu, balang panalangin, mararamdam ibat king Apung Ginu. Hindi natutulog ang Diyos. Hindi bingi ang Diyos. Nune, pakibat ya agpang ketang oras a talagang makatakda kaniti. Pakibat ya agpang ketang nanung mayap at makasanting king balang metung kekatamu. Basta itamu, wait, there is. Amen. E malyaring lampasan king ganaka ing Dios, king makatud a panaun ipagkalam na ing paninasan ning balayan na, king kapanaligan ngatangan pung manigapu keya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban busal naman ing keyang kasiguraduan, isundu tamu ing pamanalig king Ginu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kawangis di Zacarias ampon Isabel, ding pengari, tanggapan da la ring anak da, antimo regalu ampon pamana ning Dios karela, kambe ning lugud ampon responsibilidad, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban dakal la ring kayanakan a makabuklat a pusung makibat king aus para king pamagpari ampon bie relihiyoso, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Ginu pakayapan na la ring masakit, pakangasngawan ding magkakasakit, at pamayapan ring magingalu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding kapatad tamung meyangu na bie, milub ampon matanggap na la king tula ning kayarian ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, katmuan mu kami king Espiritu mu ban tanggapan mi ya ing talapangabus mi, kambe ning tula ampon saya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. Ginu, lunusan mu lang mitmung lugud deting yayampang mi king altar mu at iting gagampanan ning kenan mi, mipabanalan naman king sikanan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna keya i Juan a talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na. Ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispo mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon keya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mayap at malugud a Dios, baus tamung ipakayat pangkinturu nang panalangin ning Ginu. Itangan ku, Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Alleluia. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pasalamatan da ka kaniting kalam a tinggap mi keka. Malugud mu kaming gawan mapigagap karing bage makainggil king bie alang angga, ba ming apagmasusyan kambe ning malinis a kapilubluban ing daratang nang solemnidad ning pangabait ning Talapangabus mi, i Kristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, me tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu.